Hai, bertemu lagi bersama kita. Sekarang kita berada di Bajo. Pesanannya yang indah membuat kami tak bosan walau telah beberapa kali ke spot ini. Gugusan pulau, pantai yang berwarna pink, manta dan terumbu karangnya, landscape sunset dan sunrise di atas puncak, eksotisme di atas kapal pinisi, hingga pesona reptil unik yang hanya ada di Nusantara, yaitu komodo. Jadi ini merupakan hari kedua kita, di mana spot pertama kita kunjungi untuk komodo. Baik, semuanya selamat pagi. Pagi. Saya sama teman saya ucapkan selamat datang di Pulau Komodo, khususnya Taman Nasional Komodo. Ya, lebih khususnya di pagi ini kita berada di Loh Liang. Di Loh Liang ini nama lokasi tertentu. Yang ini diambil dari bahasa orang lokal sini. Jadi Loh ini teluk dan Liang ini sarang atau gua. Dadah semuanya yuk. Daya tarik utamanya tentu karena adanya reptil raksasa purba bernama komodo. Secara alami, komodo hanya bisa ditemui di Indonesia. Tinggal di 5 pulau, Rinca, di Pulau Komodo, Pulau Gilimotang dan Nusa Kode, dan juga di Padar. Ciri-ciri komodo antara lain memiliki ekor yang sama panjangnya dengan tubuhnya, hidup di padang rumput kering terbuka, sabana, dan hutan tropis. Memiliki lidah yang panjang, berwarna kuning dan bercabang yang digunakan untuk mendeteksi atau mencium aroma. Memiliki sekitar 60 buah gigi bergerigi yang tajam dengan panjang sekitar 2,5 cm, air liur yang kemerahan dan keluar dalam jumlah yang banyak membantu dalam menelan mangsanya. Tidak memiliki indera pendengaran, meski memiliki lubang telinga. Jantan lebih besar daripada betina, dengan warna kulit abu-abu gelap sampai merah batu bata. Sebagian sisik-sisiknya diperkuat dengan tulang, memiliki sensor yang terhubung dengan saraf untuk merasakan rangsangan sentuhan. Termasuk hewan penyendiri, berkumpul bersama hanya pada saat makan dan berkembang biak. Dapat berlari cepat hingga 20 km per jam, tapi hanya pada jarak yang pendek. Pandai berenang dan memanjat pohon menggunakan cakarnya. Berkembang biak dengan bertelur, betina akan meletakkan telur di dalam lubang tanah. Juga rentan terhadap kepunahan. Perkiraan saat ini hanya ada sekitar 4.000 sampai 5.000 ekor yang masih hidup di alam liar. Hai, kita lagi di Pulau Komodo, lagi ngeliat komodo. Ini ada beberapa ekor.
Tadi sih sempat kayak berantem gitu sih mereka. Seru coy. Kita ada di Setelah dari Komodo, kita lanjut ke Pink Beach. Sana kita snorkeling dan lautannya bagus gitu. Sama lautnya ikannya masih besar-besar dan terumbu karang masih bagus. Pink Beach. Lu lihat nih, pink coy, sama warna. Jadi ini dari koralnya. Dan selanjutnya kita ke Karang Makassar. Di sana sih lebih spot foto dan pasir putih. Pokoknya cakep deh, bagus banget. Halo semua, siang ini kita berada di Karang Makassar, sebuah gusung pasir putih yang dikelilingi oleh Laut Tosca. Oke. Manta Point menjadi salah satu spot andalan. Letaknya tidak jauh dari Taka Makassar. Snorkeling, free diving, diving, hingga melalui drone kita bisa lihat. Bahkan bila beruntung, di atas pinisi pun bisa menyaksikan atraksinya dengan mata telanjang. Dari beberapa pengalaman di spot Manta Point seperti Derawan, Bali, Raja Ampat, dan juga termasuk Komodo, kita harus waspada karena manta identik dengan arus, relatif tidak dalam, sekitar kurang lebih 10 meter. Inilah spot Manta Point di Taman Nasional Komodo. Dari beberapa angle dan teknik free diving, diving, maupun aerial. Jumpa lagi. Barusan hari yang sangat luar biasa. Saya berada di tempat Manta Point dan surprise, saya mendapatkan manta.
dengan cuaca cerah dan mantanya pun indah. Oke. Manta Point menjadi akhir perjalanan kami di hari ini, dan sekarang saatnya beristirahat sambil menikmati tenggelamnya matahari dan sajian masakan di kapal pinisi. Ada apa sekarang? Lagi ini lagi masak-masak, pegang-pegang. Oh, koki kita, abangnya. No juga kopi kita. Sudah mulai berperang semua ini. Mau masak apa, Bang? Ini sambal lado. Sambal lado. Oh, ini. Ini apa? Main air, Bang. Ya, saat ini kita berada di mana, Mas? Kanawa. Ya, kita beristirahat di sini, bermalam di sini, dan besok lanjut trip hari yang ketiga. Ya, dah. Dan kita sekarang hari terakhir di Pulau Kanawa. Ini perjalanan kita trip terakhir di Taman Nasional Komodo. Dan ini merupakan makan terakhir kita. Ini sekarang jam 11 waktu Indonesia Timur. Yuk, mari makan. Dan inilah akhir perjalanan kami, menikmati indahnya ciptaannya dan pesonanya Nusantara di Taman Nasional Komodo. Sampai berjumpa.